Idilang Martes, itaalawas pasado alas 6 tirabiin na oram ti maysa residential house iti Sitio Gold River Loacan, Itogon, Benguet. Dagos ang nagresponde dagiti kameng ti Bureau of Fire Protection Itogon tapno masabsaban ti apoy. Sigon ti BFP agtutuloy ti uram manipod alas 6 ti sardam aging iti parbangon sakbayan na kontrol daytoy. Bayat a kinumpirma ni Loacan punong barangay Franklin Almoza ang may isa nga 85 anyos a babae iti Musay gapo iti insidente. Iti agdama mangipat patungpal dagiti investigador iti kanayunan a panagsukimat tapno maamuan ti Rason iti uram. Palagip ti BFP iti publiko nga aganadda iti panagusar iti kuryente ken siguraduenda a naka-off wenno nakapatay dagiti posible a pagtaudan ti uram sakbay da maturog wenno pumanaw iti balayda.